Песни Александра Саможикова на слова Валентины Татаровой «Пай хазың», «Священная берёза», «Чыл пазы», «Хакасский Новый год» стали гимном праздника Чыл пазы и вошли в репертуар народной артистки Республики Хакасия Нины Идемешевой. Пу ікі сарын чох Чыл пазы ӱлӱкӱн пасталбинча. Пістің чоныбыстың матыр ӱнінең чирібісті сабландырып кӧглепче чон артизі Нина Идемешева. На сцене ансамбль «Ханцын» под руководством заслуженного артиста Российской Федерации Евгения Улугбашева, солистка, народная артистка Хакасии Нина Идемешева. Худай ӱлӱс пирген пӱӱн сірернең тоғазарға. Ӱлӱкӱннер алнында сірерні паза Саша Саможиковты хада алғыстабызим, хазыхтығ полалар. Сағынған сағыстарың толзын. Тура толдыра пала ползын. Хазаға толдыра ниме полды, хастар ползын, я, палалар ползын. Хазыхтығ чӧрелер. Че, анаң андар, Чыл пазы.